Malɛ kɛ gua̱a̱th ɣɔn waŋ, ɣän Ci Brown Bol kä my real. Ma thec ma kam jɛ yɛ yɛn ciɛ maar diaal tin te kä region kä Gambɛl. A ɣöö riɛk ɛmɛ mɛ ci kɔn jek every other week, every other week, every other week. Car nɛ jɛ ɛŋu bi jɛ thukɔ? Pal na lɔcdan piny ɛŋu bi riɛk ɛmɛ thukɔ? Riɛk ɛ lɛm lɛm ɛmɛ mɛ ca thukɛ ɛ nɛy tin kɔn ti la region leader. Kä yɛn tribe ɛn dan in kualɛ näk. Ɛŋu bi riɛk ɛmɛ thukɔ? Kɛ ɣöö ɛn terrorist organization ca form ɛ bɛrɛ mɛ nakä kɔn kɛ jɛ rɛy bath ni Ethiopia. Ɛ one of the powerful terrorists ever in Ethiopia, but go̱o̱rɛ solution. Mi ci kua̱r tin kɔn ku la kua̱r region mi ci kɛ fail, ala ɣöö ca riɛk ɛmɛ ca jɛ luäŋ ɛ kɛn kɔn. What is our objective on this right now? Kɛ ɣöö cɛ bi jɔɔc ɣöö ca bi luäŋ. Ca bi luäŋ raan mi la leader kä region kä Gambɛlɛ. Well, what shall we do? Thiec na rɔɔdan gat kä kuan na liɛŋ ka̱n. Mi ca lar ɣöö nɛmɛ i̱ bɛ wä tɛnɛ nɛ wuni. Kuan a ta̱a̱nɛ kɛ caution. A kɔn cia wee yɛ kac i̱ Kuoth a thi̱n. No, ci Kuoth bɛ te thi̱n.